Capitana. Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, égbé azǎngagbe, azǎn nukɔntɔn ɖo ayidósun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwé gbe tɔn lɛ́ɛ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ɔ́, é ná tín kpó mi kpó, bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó hwihwan é kún ná ba jǒnɔ mi dín ó. Asú mitɔn tlɛ ɖo nǔ jlɛ́ wɛ alǒ asi mitɔn ɖo afɔ tlɛ ɖo nǔwiwa sín ɖě bló wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún ná dó xomɛsin ɖé nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mi mɛ ma ka ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète ɔ́ Vénus ɔ́, é ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Mi ka ná tunwun akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖé kún ɖe nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe din ó. Ní mi lɛ́n bó já bló nǔɖé ɔ́, mi ná tunwun jí mi ná bló nǔ ɔ́ kpó ta ɖagbe kpó, bɔ planète Neptune ɔ́ ɖésú lɛ́ mi ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ná jínjɔ́n ayǐ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ ka nyí agbozukanmɛ tɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ní hwɛ kpó asú towe kpó alǒ hwɛ kpó asi towe kpó mi ɖo lě dɔn wɛ ɔ́, è ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma xomɛsinsin ɔ́ ná hɛn nǔ gěgé gblé ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, planète e ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ sí ɖɔ jí mi ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ ɖó nukún mi ɖe ɔ́, mi ná mɔ gěgé yí. Bó ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ ɖɔ jí ɖó Jupiter ɖokpó ɔ́ ɖo ɖi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tín mi ɖo azɔ̌ mitɔn ɖésú sín akpáxwé, bɔ nǔ e ba mi ɖe ɔ́ gěgé ná tín bó ná nyí nǔ bó ná jɛ hǔn gbe bó ná jɛ gan gbe, bɔ azɔ̌ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi nú mi. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ɖo weɖúɖú nyí wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Gémeaux ɔ́, ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ kún mɔ din ó. Xomɛsinsin ɔ́ ná ba jǒnɔ mɛ bɔ è ma nyɔ́ bló ǎ, mɛɖé gbigbɛ xó ná wá tíin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jí ɖó émí kpó Vénus kpó ɔ́, è nǎ gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ e ná nyí nǔ bó ná nyí wǎn yíyí sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète énɛ́ ɔ́ ɖɔ émí ná ná mi ta ɖagbe. Ta ɖagbe e ka ná ná mi ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yiyi ɔ́, é ná tín nú mi, bɔ nǔ e ba mi ɖe bó ná bló ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, bɔ nǔ e ko nyí nǔ bɔ mi jó dó wɛ ɖɔ jí mi lɛ́ wá nǔ mɔ̌kɔtɔn jí, é ná nyí ɖagbe nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖo agǎsá nyi wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, xomɛsin ɔ́ ná wá pɛ́pɛ́, amɔ̌ mi ná lɛ́ se miɖée sín gbe. Nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun kpowun ɔ́, hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, kwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é kún ná nylá nú mi ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. É nyɔ́ wa ǎ, mi bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, nǔ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ tɔ́n kun ganjí, má lɛ́ hɛn ɖěvo wá nú mi. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mɛ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖe, ɖó xomɛsin ná ɖibla wá midɛɛ kpódó azɔ̌gbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin. Hǔn mi ní tunwun ɖě mi ná ɖe afɔ gbɔn ɔ́. Hwɛ mɛ e ka ɖo kinnikínní nyi wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Lion ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ko ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é ná tín ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo nǔɖé ba wɛ, mi mɛ e ɖo wǎn yíyí sín afɔ ɖé ná ɖe wɛ ɖo asú kpó asi kpó sín ali jí ɔ́, mi ní bó tunwun ɖɔ jí wǎn yíyí ɔ́ ɖě ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun planète e ylɔ́ Vénus ɔ́ ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé, bɔ mi ná mɔ mɛɖé tlóló bó ná jɛ wǎn yí nú mɛ ɔ́ jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖi ɖɔ jí ɖó mi ní lɛ́ vɔ́ wlí bo nú miɖée kpɛɖé ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó akwɛ́ ɖé bó ɖó ná sú ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú ɖě mi ná bló gbɔn, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn e ma ná kpɛn mi dín ǎ, mi ní xo kan tɔn. Hwɛ mɛ e ka ɖo nyɔ̌nu ɖo alɔ jí nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó mɛ e ko nyí kpó mɛ kpó ko nyí xɔ́ntɔn kpaa ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kpó mɛ kpó ɔ́, è nǎ jɛ wǎn yíyí xó ɖɔ jí, nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ nɛ́. Mɛ e ka ɖó asú alǒ mɛ e ɖó asi ɔ́, è ɖɔ toxomɛ yiyi títɔn kléwún ɖé, è gosín Káláví bó yi Zɛ̌ mɔ̌, alǒ è gosín Xɔgbónu bó yi Kútɔ́nu mɔ̌ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná lɛ́ zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, saɖiɖi kléwún énɛ́ bó dó asá toxo ɖěvo ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná lɛ́ vɔ́ dɔn wǎn yíyí ɔ́ ɖěvo wá mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe, ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé. Mɔ̌ jɛ́n azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ó, hwɛ mɛ e ba bó ná ɖyɔ́ azɔ̌ towe, bó ná bɛ́ azɔ̌ ɖěvo wiwa, a nǎ tunwun ɖɔ jí ó, égbé sín azǎn gbe ɔ́, é kún nylá nú we ó, amɔ̌ a nǐ bló bló dɛ̌dɛ̌, bó ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí sun e mɛ mǐ byɔ́ din ɔ́, é nyí sun ɖé bó ná dán mi mɛ nyí Vierge lɛ́ɛ. É wɛ zɔ́n bɔ parfum Salomon de Genève ɔ́, hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́, a ɖǒ ná nyí zǐnzántɔ́. Mi mɛ e ka ɖo Balance nyí wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ nǔdágan ɔ́, planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jí ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi. Émí ka alɔ gɔ́ nú mi wɛ ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ɔ́ ná jínjɔ́n hwɛndo mitɔn mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖɔ a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, mǐ kún mɔ wǎn yíyí ɖé bɔ wǎn yíyí ɔ́ jínjɔ́n ayǐ ó. È nǎ mɔ mɛɖé bó ná da ayihún kpɛɖé, bó ná lɛ́ vɔ́ jó mɛɖé dó. Énɛ́ ɔ́ ná sukpɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́ ɖɔ jí ɖɔ a nǐ tunwun akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ e nyí nǔ tají bɔ a nǎ sɔ́ ɖó te bɔ é ná nyí ɖagbe nú we ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖɔ a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖɔ ta ɖagbe ɔ́ ná xo dó we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mais a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖɔ émí já zán akwɛ́ ɖěbǔ ɔ́, émí ná lin tamɛ kpɔ́n cóbó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. È ma cí te kpowun bó zán akwɛ́ wutuwutu ɖě è mɔ gbɔn ó. Hwɛ mɛ e ka ɖo hɔn kléklé nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖɔ mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, ta ɖagbe ná tín mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Azǎn égbé tɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔkíko awǎjijɛ ɔ́ ná tín ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ nǔkíko énɛ́ ɔ́ ɖésú ná ná mi ta ɖagbe ɖo nǔ gěgé sín ali jí. É ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖɔ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ a kún ko ɖo prêt bó ná da asú alǒ bó ná da asi ó. Énɛ́ ɔ́, é nyí nǔ bó ná dó tagba nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ɖo acéjí ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Tlala mi mɛ e ɖó nǔɖé bó já sa, mi mɛ e ɖó nǔɖé bó já xɔ, è ɖɔ jí mi ní nyɔ́ axi dó nǔ, bó ka nyɔ́ axi ɖe nǔ, bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖɔ azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌ ná ɖó nukɔn yi nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖo gǎdátɔ́ nyí wɛ ɔ́, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖɔ mi ní tunwun ɖɔ jí ɖɔ wǎn yíyí ɔ́, é ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ wǎn yíyí énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ ɖó ɖě ɖó ɖě jí nú miɖée. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we sun yɔ̌yɔ́ ɖě tɔ́n din ɔ́, sun mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jí ɖɔ émí ná dɔn wǎn yíyí wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ dó mɔ mɛ e nyí towe ɔ́ ɖ'é mɛ. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, dandan mɛ ɔ́, nǔ e ba mi ɖe ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí gěgé blótɔ́, bɔ ɖagbe ná vɔ́ tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín ali jí. Có mi ka ná tunwun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ka ɖo nǔ élɔ́ nyí wɛ ɔ́, yɛhwezogbannɔ nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖɔ a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖɔ mɛ e ná nyí mɛ bɔ nǔ towe ná jɛ yětɔn jí ɔ́, é kún nyí bǐ jɛ́n a ka ná yí wǎn ná, alǒ bǐ xwíí jɛ́n a nǎ yí gbe ná, alǒ bǐ xwíí jɛ́n ná ylɔ́ we bɔ a nǎ tɔ́n ó, bó tunwun ɖɔ jí ɖɔ jalousie ɔ́ ná tíin ɖo fínɛ́, wǔhwinhwan ná sukpɔ́. Wǔhwinhwan énɛ́ ɔ́ ɖě ka ná kɔ́ sú wɛ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖɔ ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ná nyí wǔvɛ́ ɖé nú we dín ǎ. Ɖó planète Saturne ɔ́ ɖɔ émí ná hun ali nú mɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ linlin mɛtɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ nǔ e ba è ɖe ɔ́, è nǎ mɔ yí. Akwɛ́ e ma tlɛ ɖó nukún tɔn ǎ, é ná ba jǒnɔ mɛ. Hǔn è nǐ tunwun nǔ e mɛ è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó ɔ́ kpowun bónú ɖagbe ná dó tíin nú mɛ. Hwɛ mɛ ɖo sinkɔntɔ́ nyí wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Verseau ɔ́, planète Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jí ɖɔ mi ná tunwun ɖɔ jí ɖɔ émí ná ɖɔ xó gěgé nú mi mɛ e ko ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖɔ nǔ gěgé ná tíin bɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, é ná ɖɔ émí ná yí temps mitɔn. Mi ní ka tunwun ɖɔ jí mi ɖó ná xo temps kpɛɖé nú wǎn yíyí sín akpáxwé. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí ɖɔ ɖě a blǒ gbɔn bó ná tɔ́n sín ali énɛ́ ɔ́ jí bó ná mɔ mɛ ná nyí towe ɔ́, é sín kan wɛ a nǎ xo. É kún ka nyí ɖɔ jí a nǎ sú hɔn ɖó ta, bó ná ɖo nǔglɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ a nǎ mɔ mɛ ná nyí towe ó. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖɔ mi ní tunwun ɖɔ jí ɖɔ axɔ́ súsú ɔ́ ná dó tagba nú mi ɖo égbé. Mɛ gěgé ná byɔ́ mi axɔ́ yětɔn, nǔ e mi ɖu dó yě ɔ́, bɔ é ná nyí wǔvɛ́ nú mi. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n, bó tunwun ɖɔ jí mi ka ɖó ná lɛ́ vɔ́ ɖo acéjí, ɖó gbɛtɔ́ ná lɛ́ vɔ́ ɖó tamɛ linlin bó ná ɖɔ jí émí ná xo mi ɖu. Nǔ escroquerie ɔ́, é ná ɖibla tíin ɖo égbé, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí sun e mɛ mǐ byɔ́ élɔ́ din bó nyí ayidósun ɔ́, é nyí sun ɖé bó ná dó tagba nú mi mɛ nyí Verseau lɛ́ɛ. É wɛ zɔ́n bɔ parfum Salomon de Genève, bɔ è sa caki 2 adaɖé ɔ́, midɛɛ ɖésú mi ɖó ná nyí zǐnzántɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖɔ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖɔ ɖě a nǎ bló gbɔn bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, a nǐ xo kan tɔn. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ e ɖo Poisson nyí wɛ ɖɔ jí nǔgbó wɛ xomɛsinsin ɔ́, é kún ná hán ó, amɔ̌ mi sɔ́ ayi mitɔn ján wɛ ɔ́, xomɛsin ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ bɔ ajǒnɔ, é ná lɛ́ gbɔn fí ɖé gbɔn, é ná ba fí ɖé gbɔn. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Poisson ɖɔ jí planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná dó tagba kpɛɖé nú mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ɖésú. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e mi nyí Poisson lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖɔ jí ɖɔ nǔ akwɛ́zínzán ɖo nǔ ɖěbǔ mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nǐ lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Ɖó è ma nyɔ́ bló ǎ, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mɛ. É kún ka nyí sun ɔ́ bǐ xwíí tɔn ó, égbé ján wɛ é ná syɛ́n kpɛɖé. Azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n, bónú nǔ e mi ɖó bɔ é nyí linlin bɔ mi ɖo linlɛ́n wɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mi ná sɔ́ ɖó ajo bɔ é ná nyí ɖagbe nú mi. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ jí ɖɔ ayidósun élɔ́ ní fífá ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bó linlin mǐtɔn lɛ́ɛ ní wiwa, bó ka ná dó zǒgbéjí ɖɔ jí ɖɔ mɛ e nyí Verseau kpó Vierge kpó wɛ ná syɛ́n dó yě. Parfum Salomon de Genève wɛ è nǐ zán. Jo ɖě kpo lɛ́ɛ bǐ ɔ́, savon sachet, mi yi boutique Océan lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mi ná mɔ xɔ. Nabí mi ná mɔ? Caki 1 adaɖé, bó ka ná ylɔ́ mi ɖó numéro tɛ́ jí? 94 46 15 75. É ná cɛ nú mi.